Sallo tau nongkrong-nongkrong ri ini tena tong ganggu-ganggu. Kami injo punna katte patalorong. Ere, siba' mentong ri katte kuasai. Nakke sanna' ero' kuboya masalah anne. Iya, nakke poi. Masalah apa sih antu kau? Ih, anne kan situju na como iya seng battang pikkiri. Nikana masalah. Masalah, tai masakang. Oh, kana nakke masakang. Antu kasa yang battang ji pikkiri jadi saya masakang. Punna nanggani anggotaya iya, boya mantami masalah rini iya. Ya katte patalorong, tena bari anu garung-garungi. Tena antu bassarong saya anu ngota. Ih, apa antu kau ngota? Apa ji? Anggota. Tena anggota. Antu kau battannu jari kupakanre. Anggota, anggota. Mara-marana ka pakkasakku tong na anggappa masalah. Oi. Nia' tong kulangngere' anjeng kelompo'. Kelompo' Ballo Tala. Nakana beng sana anunna bedeng, nyenyere'na. Woi. Anggotana memang injo Ballo Tala kabara-bara kamangammayang. Woi, nia' kucini' sumpaeng anggotana assulu'. Punna motere' mae hadang memang nijame'-jameki. Punna langsung mae di toppa-toppa coto iya. Nakke mupentangi bumbuna. Kau? Nakke nganreja. Oi, bawol-bawol anjo, Joy. Ana' geng anjo, Joy. Akkulle antu tau mabar. Ana' Free Fire. Oh, karaeng, injo mae anggotana Ballo Alling. Ih, kupancing-pancing rong deh. Nah, minjo kodong. Bissing injo, anggotana minjo Ballo Tala. Injo anggotana Ballo Tala. Painro paccini. Obor-obor makammi. Obor-obor mai. Oi, nisseng ja, nakke anggotana Ballo Tala anne. Anne tena paki sibaji mattummi. Ika kaji nambuna. Nganu mo kau, pajamakkamo di anggotana Ballo Tala. Jarrami injo, apana kau nutaba? Nakke gurunte pa'manakkanna. Saya. Ih, tungkana bayona lagi nareppi, daligangku. Nakke anu kusunna injo mange. Nakke na bole pangurangi. Apa injo? Pana sappuluna. Jampe jamma mereng anggotana. Ai, nganu mo kau. Nganu ruruntu tau pa'manakkanna. Iya nia kana reppi tau bayona. Ih, anne kau tau iya kana sunna ki iya. Ih, nakke panaji. Nakke tena panaji bawang. Ngapako? Baji injo anggotana Ballo Alli. Ai, angnganu minnia. Memang. Be, be, be. Weh, deng baji sumpaeng anggotako rini. Apa tau kubaji sumpaeng punna paminro paccini? Tena pau pammaling pisau. Mundur tu kata, nakke baji. Ari makammi. Anrinni minne. Kesalong mai layangan. Sallo mau kutayang. Ketailo anne pesawat. Nutaimi salanu. Tapi di rumahnya engkau. Kupikir kau. Kecina maeng orkes. Nucini'mi nene'nu bosser. Makassar makammi. Makasih. Dede sallonu ngaseng antu, namako sibaji atau namako pantung? Kamane paeng, teako sibaji ka moro-moro nakke makkunna sibaji. Ya, cocok injo kamai. Jari nakke anne, dibaji sumpae ka. Urusannu. Ya. Ai, ngapa na areko pasang? Iya, minjo anggotana ballo tala. Paenna maccini. Paenna maccini. Paeng. Paeng. Ya. Iya, minjo anggotana ballo tala. Kan mau kamu kan. Ya, nih. Apa injo? Anggotana ballo tala apa sih? Iya, minjo anggotana ballo tala. Nona maccini. Oh, iya. Oke. Atau, ya. Iya, minjo anggotana ballo tala. Paenna maccini. Dua, tiga. Bang, apa yang terang anjo? Eh, ri sallo nu ngaseng, anu, tena mako sibaji, tena mako pantu. Iya. Jama-jama ko bajung. Lompoi na. Iya. Satu, dua, tiga. Eh, ri sallo nu ngaseng, anu, tena mako sibaji, tena mako pantu. Kayak Cina main orkes. Nucini'mi nene'nu poster. Tiga. Ke salong main layangan. Sallo mako kutayang. Oke. Ke Thailand naik pesawat. Nutaimi salanu. Ya, satu, dua, tiga. Kamma paeng, teako sibaji ka moro-moro nakke makkunna sibaji. Ya, cocok ini kamai. Ih, mundur ko, mundur ko terus. Terus ko. Oh, mari. Tuh, dua, tiga. Oh, keren, Ika, teko paui. Dua, tiga. Ngapa kau? Nah. Sambarang. Iya, sambarang. Iya. Ngapa kau? Iya. Ngapa mako antu nakodi-kodi kamma tanjang? Nabaja anjo. Iya. Baja anggotanna anu. Ballo Alli. Iya. Iya, satu, dua, tiga. Ngapa ko? Nabaja anjo anggotana Ballo Alli. Eh, angnganu minnia. Memang, eh. Beh, beh, beh. Satu, tiga. Jari nakke anne, dibaji sumpae ka. Urusan anu. Anas. Eh, botakko, eh. Kenapa namanya Jogi?